People's Democratic Alliance consensus candidate Dr. Chumben Murry laga campaign rally tu LDC Hall, Wokha Town te March 15 lushe. Campaign program tu Advisor Agriculture Matang Yanthan pra chair kurishe aro Chief Minister Rio, Deputy CM Y Patton, BDA Chairman and NDPP President Chingwang Konyak logote alag alag representative pra program te shamil lushe. Campaign rally te CM Rio pra kotha patai homoi Dr. Chumben Murry tu bhal margin pra Lok Sabha poll te jit hasil kuribole vishwas dikhaishe. Dr. Chumben Murry pra bi tai laga speech te tai laga agendas opor te janaishe. Dr. Murry pra politics te peace aro development opor te barawa di kena kotha pataishe. 60 saal te pehla bar lota candidate ke nominate kuria opor Y Patton pra CM Rio ke khushi pa janaishe. Bono Chief Minister time te amar Lotha ke Lok Sabha ticket di kena potha nai. This is the first time under the leadership, visionary, capable leadership of our Honorable Chief Minister. I give commitment on behalf of the Lothas under your leadership. Apnar hoise, ami to retire koribo. Nokua tak to amar Lotha to apnar leadership te thakibo koi kena sob bhal kotha bi. Tate leadership eku dispute na thakibo lage. 60 MLA bhitor te ekta Congress MLA bi nai to. MLA bi na thaka ke etu Congress candidate ke apnar khan vote dibo? Pakla khan hi dibo etu. When 60 members, we have united opposition-less government, 60 member eke logote kam kori kena tai laga piche te tai ke etu kotha koi kena ami khan ready hoi kena bera time te Congress ke dibo paribo ami khan ekta bi nohobo. Apnar khan Congress ke pothai kena paisa ulabo di kena opposition te choto ekta mura te bohibo dibi dile chair bi napabo. Etu mon te rakhi. Absolute majority ami khan pai ase. Aru we are proud of our Honorable Chief Minister. Etia Prime Minister tu tai Gujarat te Chief Minister kura time pra tai khan eke logote Chief Minister kura aha ase. Kono state amar Prime Minister ke look kuribo na parile bi tai chale anytime the door is open for our Honorable Chief. Lok Sabha seat tu Nagaland ektai ase. Tate candidate pothabole tu assembly candidate selection nisina nohoi. Bisi bhalke bhabibo lage. Kile mane kon Lok Sabha yar pra jabo, single manu ase, aru tai Naga manu, Nagaland laga voice ase. Who can represent the Nagas? Etu bhal koi bhabibole lage. Yate eke logote enaka ekta mon kuri kena meeting lobo para tu bishi khushi ase, especially this being Wokha District rally for 2024 election. Election aro ekbar ahi jaise, 5 saal te ekbar hoi, apni khan sob jani kena. Ami koi thaka tu kheti kura manu khan tu 1 saal te kheti ki bizon lagai, etu ulai kena chawol kiman ulaise. Hoile tu 5 saal karne kheti kuribo diye. To etu din aro bi 5 saal te ki kuri kena aise, 5 saal kinaka jabo, etu hisab kitab laga rally ase. Etu karne tate etu main player candidate tu ami hoa karne ami bishi khushi pai kena etu ekta duita bhabna share kuribo. Peace. Ami khan sob jani kena ami khan etia tak vexed Naga political issue laga solution pa nai. Aji pabo naki, kali pabo naki, enaka bhabna loi kena hi ami khan zindagi tu gujar kena jai ase. Hoile bi etia tak hua nai. Peace koa toh eni sosta para nahe, eni automatic nahe. Effort kura karne hi peace de. Tate ami khushi hua toh, amar Chief Minister para loi kena, amar elected members, not only of this house, but the previous house and the previous house. 2003 para tai Chief Minister loi kena, itu peace toh effort kuri kena aha government ekta ase. Itu upor te aro koa nishina tai laga charismatic leadership. Itu te the relation he has with the central leaders. In the last 5 years, BJP government, NDA laga minister kiman aise. Ahi kena tai khan dikhi paise, ama khan laga needs ki ase, developmental needs ki ase. Ama khan Naga toh kinaka ase, bishi bhag toh bahar te, mainland India te thaka manu khan toh Nagaland toh kot ase najane, Naga manu khan toh kinaka ase najane, ulta ulta bhabi thake. But today, I can tell you, there's a perceptional change in the attitude of the leaders in the center. Hoile bi 5 saal experience kuri kena sa toh, this is not enough. Tai koise, Look East para toh nohobo, ama khan Act East kuribo lagibo, kam kuribo lagibo. Etu nishina aji last 5 years te hoile toh etu laga effect bi ahi ase de. We tend not to count our blessings. Ama khan ketia ama khan blessings toh count kore, tetia hi buji pai ki we have so many things in us. Prathana, family laga prathana, aru group laga prathana de ami ke bi remember kuri kena prathana kuri di thakibo, because etu ama khan ki ki koile bi dia manu toh Isor hi ase. Etu karne Isor laga mon bi bisaribo, aru jiti kena ama khan Naga karne ki bhal ase, in the parliament, I will be the one to speak on your behalf. PDA consensus candidate laga kotha koi ase. Lok Sabha election, Nagaland te tinta candidate ase. Tinta tu manu alag ase, character alag ase, capability alag ase, bhabana alag ase. Kini PDA election jai ase, tar laga policy program, tar laga platform, aro kon kon support korise, etu tu ami nakobo, kintu tar nijer bhabna hi, manu laga bhabna nohoi na, tar nijer bhabna hi election jai ase. Jitia tu najitibo, hoile bi Congress party naam tu khali koribole mon nai. Etu nimite na hoile bi jabo. Enaka candidate tu Congress laga president ase, Nagaland laga. To dusra candidate najabo koile bi tai jabo lage to. Etu mane dusra party bi ticket mangise, NDPP bi ticket mangise. Aru bhabibole nwara manu bi ticket mangise. Hoile bi consultation ja time te, Doctor Chumben hi thik hobo. Tar laga knowledgeable ase, public, senior public leader ekta hoise. Etia tu constituency jabo, campaign jabo, district, district jabo. So all the 60 members, the honorable MLA of the constituency is the convener for the election. To NDPP to 25 hi ase, BJP 12 ase, amar Triple Alliance to 37 hi ase. Hoile bi ama khan sob support kora nimite MLA khan ke biswas kora convener logi. Aru ama khan BJP aru NDPP nathaka jaga te co-convener tu ekta dibi, either NDPP or BJP. Enaka kori kena senior party leaders khan ke apni kam koribo. Ama khan sob eke ase. Etu nimite opposition na thake. Sob milai kena unity dikhabo. Naga community bi sob unity hobo lage. Unity hoile solution ahibo. Etu nimite MP, etu tu, etu khan laga sob parliament te ki Naga nimite kobo lage, ki jaga te ki kobo lage, etu bujia manu pothabo lage. Aru BJP Prime Minister development laga sob tu bhal ase. Kintu yate ama khan minority manu, particularly atrocities, minority logote dukh dia, digdar dia, particularly Christians religion te, etu social media te bi campaign te Congress khan eku campaign nakori kena social media te etu BJP tu Christian laga biya kam kora manu ase. Tai khan koa bi ama khan bi hosa konoba eneka hoi ase. Ama khan bi jane. Kintu bishi misa para WhatsApp te bira bi ase. How confident are you of your party winning this Lok Sabha seat? There are two more candidates in the fray. Yeah, by the grace of God, when you look at things, it's very positive, and I believe we'll win by something.